Alangli ke nang jongsi Christian pulote non amat hem chedam nangpo, nang ke RSS a-training lake Christian atum ke mut longle. Halaso amonit aphan Honghari mane Hindu pusi kapachetok, Christian amonit aphansi la-ansi ahut kimut dunlo. Lahai aphurkimo dolang pini Christian. Donon kaphere pen lok kedo kechokchelo. Neli arjulong pikpik. BJP meeting along arong arong la gari motor toipo, self help group atum aphan un-an therpo, meeting nangdunde pulotangte nanglitum aphan tangka nangkethanlo pupo, hala nimarli atum ta kaphere pen po dunjoi. Pini dak kevang atum komatne kaphere pen nangdun abang do ma ho? Jokta ave. Ining ingsamjin pensi dun nangji. Election apor ahut ningje nangji alam lahelo. Election pulotangte vote kejok helo, lapen arni kethenei lo mati. Athe la vote kejok ke arnisi veji, la arnisi le keplut lote ningkan pho ke keplut lo. Mate ephrang ke keplut lo. Apotsi neli kechengsi ke election ahut vote kejok alamsi neli ningjepon tunglo. Si vote kejok arni ke mohet apu-etlo. Bang jokta lake nangchechardundelo. Nangli komat aphansi pima ke. Lasi aron lo lake secret ballot pulo, lasi kejok adim ta parpongchenlo mati. Lasi pini ilitum chini muchot, thek muchot atum an ke methang methang arong arat aphan thanvek nangji. Arpu ke kadokave lo lake. Pherangke atum detdetlo, president secretary arpu dengchot atum kalilo, lake pini itum lo charlipo atum, kachinipo atum an ke, kachinine atum an ke than nangji ke arpu lo lake. Vote kejok ke bang jokta nangchechardundelo, lake edet elongri kemesenji aphansi lake vote ke lake pivek nangpo. Lasi nelitum asong ahin pen puji ke lahelo. Pini Karbi Anglong apharman ke along tin, mate asitin a-state alongsi, asitin alongri alongsi election kepathu nangji ke hala issue mate alam kaprek kaprek. Ha Bihar along kaprek alam pensi election pathu tahai, lapen along kaprek adim ke kaprek tahai. Lasonsi Karbi Anglong arlo mate kapreklo. Ladak ke Hemprek la ethe vet pen abang ke election pathu-i nangji pusi neli puji. Athema dak Karbi Anglong pulotangte jasemet ke kopilo Karbi Anglong kante. Lake inglong arat alongri. Labang ke rat ta chechini peme nangji. Anke pini BJP ta ningjeje inglong arat alongri lo lake. Pini dak kedo-an ason ke inglong arat aphansi panongverlo puta pupe. Congress ta ningjeje, ASDC ta ningjeje. Jok ningje abang ave. Pulotangte la inglong arat alongri pu labangso alongle aphan amatsi ardi amatsi pipedetlo. Non kehangbom kadokave kehangbom a-Hemprek ke lake, mo a-Hemprek le longthulok sita a-Chief Minister ke Pawan Kumar tahai lake. Athe khangkhe ke lake ante. Longle pu amatsi alamthe amatsi ave. Konatlo kekhang do ke. Pu abang avedet, ningje abang avedet, chesong abang avedet. Sita pini APHLC asong atumsi arjaplo, ningjelo. Ilitum kehang a-Hemprek ke lake prekchet nangji, prekchet nangji le aron pen nangji, aron pen nangji pu athe abang lahelo, dak ke inglong arat alongri apot, pini ke dak ke Hemprek le longthulok sita a-Chief Minister ta ilitum nangpo, Minister ta ilitum nangpo, kadokave ta ili methang nangpo lahelo. Lasi Karbi Anglong alongle aphuthak ke kaprek kaprek a-party atum ke lake bang lam amatsi tindedetlo. Bang kamatha abang ke election apor ahut ephong hat put nangpo, hor ok ron nangpo, la-an ta rat kekroi pusi bang rat aphan nanglangroblo. Si neli puji bang rat bang ta chelarvek nangpo. Lason hor ok pen ke nelitum ke nangbai veri. Nelitum aphan kerengji avarsai nangpinon, det longri khei pathirklong non, ansi nelitum vote nangpiji pu abang ke la peklardak nangji. Anlote mo aphi ke bang jok asong le dak election nangthurdun pusita lake laso alam rat atum aning kehang alamthe ke ningje nangkokpo. Athema party atum ke hala rat atum kopi alam pensi kekroi ma lasi kaningje ke mati. Lasi jongsi tangka pen kroi pulote joipiklo. Along along dam phruipo bang pat tangka alam ningjepo jutkoklo kente. Lahelo itum aphan nanglang tot ke lasi jasemet la rat abang laso abang chelarvek nangpo. Ilitum pathirthip nang. Karbi Anglong arlo bang jok asong le dak election nangthur sita la inglong arat alongri, inglong arat atum alongle pu abang ke ningjethip nangji, thirthip nangji pu abang ke la rat aphan paningjevek nangji. La song aphan paningjevek nangji rat atum. Si lahelo neli jasemet non election apor ahut neli kaningje alam ke.